sore guys, kita sekarang mulai mancing lagi di area tempat kemarin guys, di inti. Di sini kita masih penasaran dengan ikan yang kemarin. Katanya teman kemarin itu siapa, dia lepas ikan gabus gede guys. Jadi kita sekarang penasaran mau coba lagi. Ini spotnya yang kemarin guys. Jangan bosan guys ya. Biarpun kita ulang tempat, tapi keseruannya yang penting. Oke guys, semoga ini jadi penghibur buat guys semua yang di tempat, di rumah, di mana aja. Oke, jangan lupa di subscribe, komen, dan like. Oke guys, mancing mantap. Ayo, ini tengok bayi umpan tuh makan. Makan kan, dibagi makan, kita mau baik, dibagi makan, oke. Makan dah, dibagi makan sore kok. Nah, tariknya. Pelan-pelan. Bagi makan sore rasanya enak lah. Induknya lah, makan lah. Makan. Ayo makan. Nah, makan terus telanian, jangan dicucuil, lalu dibagi makan enak tuh. Ayo makan. Ancu ada makannya. Aha, tarik terus. Jangan dimain-main. Astaga. Ah, tariknya. Kau baru strike gitu guys. Ini namanya ikan puyuh. Target sore guys, ikan puyuh. Diam dulu. Ikan puyuh guys, target sore. Makan lagi yo. Makan. Ayo makan, jangan cucuil. Gak usah pakai dicicip-cicip. Enak tuh barang tuh.
Ayo. Tarik terus. Cuma dicucuil. Ayo, barang enak kok, bengak nian. Ayo. Jangan cucu, telan. Tarik nian. Ayo. Jangan pakai dicucuil, langsung. Ya terus langsung tarik. Terus. Kau. Oke guys, ikan puyuh lagi guys. Bawa tarik makannya, jangan dicucuil. Barang enak kok begitu, makan ya nanti induknya kok. Makan enggak? Makan. Tarik nian. Pakai cuil pula lagi. Ayolah makan, jauh-jauh aku ngasih makan ya. Kalau nak ikut ke kota, makanlah. Ayo makan. Makan. Tarik nian. Tarik nian. Ada pulau. Tarik cecek. Tar langsung makan nian. Telan. Tarik ikan. Diinduk kau ikan makan. Oh my god. Makan. Ayo. Aku lebih baik, makanlah. Ayo makan. Ayo, dimakan. Ayo ikan baik. Tariknya. Ikan baik dimakan, jangan dicuil. Makannya. Panggil yang induk-induk kau langsung. Angkat makan rame-rame. Kasih lauk itu dimakan, jangan ditengok, jangan bangun.
makan. Ayo makan lagi. Nanti kita cuy lagi, langsung makan telan, bawa kabur. Induk ke induk langsung. Ayo, ayo lah ikan, makanlah. Udah marah dah, makanlah. Diambillah makannya. Tuh makannya ikan betok guys. Yo, makan lagi yang gedang, panggil induknya langsung. Panggil yang gedang. Ada posisi guys, tempat tadi ikannya sombong. Kita coba tempat sebelahnya. Ayo. Ikan sebelah tadi sombongnya. Sekarang aku pindah siko. Kan lah. Aku bagi kalau enak. Ayo makan. Namanya mata besar. Rip. Ayo gabus. Ayo sayang, makan ya. Sayang ikan, makan. Ayo. Sayang ikan, makan. Wah tuh nyoha. Rupanya anak gabus guys. Asing lah guys. Yang penting ikan. Makan lagi itu. Makan ya, tarik.
Tarik bawa kabur. Ayo mau dia pula lagi. Ya ilah, ikan sayang, dimakan dong. Ikan sayang, makan dong. Nah, pula baik loh. Nah, terus dimakannya, ditelan ikan sayang. Ikan sayang, makan dong, makan. Rupanya ikan betok. Oh guys, ikan betok guys, agak besar guys. Makanlah, makan. Makan lagi sampai bawanya lari. Acak panggil induk langsung, ayo. Ayo ikan. Oh, ikan puyuh guys, besar guys, ikan puyuh. Oke guys, main guys. Anak betok guys, anak betok. Kita rilis saja guys. Tempat gabus lagi guys. Ini pancing satu lagi. Kita dapat ikan seluang apa? Ikan seluang besar guys. Ikan tanah lagi guys, ikan seluang gedang. Oke guys, hari sudah malam guys, kita pulang guys. Ini hasil kita hari ini guys, ikan gabus, ikan betok, ikan puyuh guys. Jadi kita mau berangkat pulang guys, udah maghrib guys. Oke guys, mancing mantap.